My country people, Oturugbeke, e don happen. This one na go make una understand. When that lawyer of May Edochie said, na Judy Austin na im be that Lillian Williams, the lawyer know exactly what he was saying. Because of say Judy Austin dey see say Yul dey make some kind moves. Before, Yul dey carry Judy Austin sit down, tell am everything wey im dey go do. But right now, insecurity don hit Judy Austin. Why? Because Judy Austin know the thing wey Yul dey do ever since. And una see the way my queen just dey live her life. If you say this woman is not happy, then you are a liar. You know that this queen, she has moved on. But has Yul moved on? The answer is no. My people, today I come here, make I come give una the reasons why dem dey go dey meet May lawyer. Dey tell am say make e tell May, make e do this, make e tell May, make May remove Yul picture, make e tell May, make e no dey answer Yul Edochie again. I will tell una the reason why. Judy Austin, this your high blood very soon go become hypertension o. Because you dey pursue who no pursue you, you dey send who no send you. To the extent you don dey restless. Your restlessness, you come still carry am comot. Upon all, you dey go from comment section to comment section. The groups wey you and your cohorts don open, no be one, no be two. Una go open am, una go dey wait. Una go dey feel say na everybody go come dey support una for una evil. No be everybody dey support evil. I know say this is one of the things wey be say una dey try so hard to make sure say una bring some persons to your level. No be everybody be like una wey be ekwensu. It's not everybody. No be everybody mama be husband snatcher children. Na only the ones wey be say their mother na confirm olosho, husband snatcher mother. So their pikin na confirm olosho dem dey be. So when I dey see dem dey support Judy Austin, I am not surprised because that is how they were raised. A person that was raised by olosho will behave like olosho. A person wey be say na im mama na olosho, na husband im go snatch, dem too go continue, they go exhibit the behaviors of their mother. So I am not any way surprised. Anyways, before I will continue with this gist, I go like make I welcome my people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit the subscribe button, turn on notification so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to quickly say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate you all so much for your immense support. To my members, may God bless and replenish your pocket. In case you have not hit the join button on my membership, what are you waiting for? Hit that join button. Thank you so much if you've done that, and may God bless you. My people, let's dive into this gist. It is not a small something. So, my people o, the truth be say, Judy Austin already know say Yul Edochie can no longer leak all the secrets to her anymore. Yul don stop to dey tell Judy Austin so many things because why? Yul don see am say im dey on the losing side. May Edochie, as im dey try reach, make im see how im go fit take beg May. It doesn't work. And im don see am say all the plans wey Judy Austin dey tell am make im do, all of them dey put am for trouble. If you look now, just like what the legal team talk, they say Yul Edochie and Judy Austin, they now know the gravity of the offense wey they commit. And that should make you, that will ring a bell to you, say, right now, Yul Edochie don know say, ah, no road here o. And Yul Edochie now, e dey pass back, e dey beg May. Judy Austin don also hear am for some person's mouth say Yul dey go beg May. That is the reason wey be say Judy Austin now, she don dey restless. She no know wetin she go do again. May Edochie wey Yul dey beg, that one no even care whether Yul Edochie dey exist. That one no wan even get any business to do with Yul Edochie. But Judy Austin no, Judy Austin like am like that. And Judy Austin wan make e be say May Edochie hasten up with the divorce so that make she for come become the only wife. Because Yul Edochie right now, he's still saying that he will not sign the divorce. Despite the fact say we get so many May nations wey really want make May Edochie genuinely dey free from Yul Edochie because of the series of things wey Yul don do so far. Right now, right away, Judy Austin go go dey use fake accounts. Dey come, dey write, dey go all the platforms, dey write and put say, make May divorce you. This is the reason why they still carry it to that lawyer. Judy Austin go dey write, "Make me divorce you o, make me divorce." I've seen that very girl. She dey come my platform. E go dey send me everything wey May talk, wey Judy Austin talk. She don come my platform so many times. That woman, she no be even girl, na woman, because if you see as e be, na woman. She don come my platform so many times to come tell me say make I tell May, make May divorce Yul Edochie. You understand? All these persons are using trick to take enter the matter. Come dey look for person wey be say dem go use, as in, so that make May for quickly divorce you, because Judy Austin right now, she no get that wetin dem dey call trust and self, as in no get trust for herself. Because why? She know say, you know say person wey thief something know say him thief that thing. So dem no dey dey free. Dem dey always dey restless. So Judy Austin has been so restless. Honestly speaking, that is the reason why e carry that restlessness, carry am go meet May Edochie lawyers. She come forget say all these persons are lawyers. So many of them that comes to my platforms to come drop comments, dem dey feel say person no dey fit dey track them. When dem go reach Judy Austin platform, dem go begin dey type, dem go begin dey praise am. Some of them will even come and say, "Ah, we don tire for this gist." Na lie o. If you go to Judy Austin's platform, dem go come dey loose, dem go come become olosho for that place, come begin dey type for that side. But when dem come to see say you dey talk the truth, wey dey pain them, wey dem come comot, dem come dey write nonsense for your platform. My people, no be small thing dey go on o. Una see right now, Yul Edochie, he don stop to dey tell Judy Austin things about him and May Edochie. You see a man wey be say no get him own self ways, he no get ways of his own. That man, na so women dey take am take dey play ball. The time wey you go come take realize, you go don too dey late. Right now, Yul Edochie understands the gravity of wetin he don commit, the offense wey he commit. Yul Edochie never ever ever believe say May Edochie go turn am down. Yul Edochie never ever believe say May go tell am say, "Okay, you know what? I am done." Yul no believe am. And I want to continue to correct this impression. No be Yul Edochie leave May o. Make una dey talk this thing well. Na May na tell Yul say, "You know what? I cannot be, I will never be compelled to accept what doesn't go with my belief." Na May na talk am say, "I will not be cajoled to accept polygamy. I will never be numbered as one of Yul Edochie's wife if he wants to practice polygamy." It was May that dumped Yul Edochie. Make una dey talk things the way e be. Just because say we no dey want make we dey hit that nail, e no mean say we no know wetin dey happen. My country people, no be small thing dey go on o. Hey, Judy Austin now, as e be say people don catch am right now, e go still go open another account. E go begin go to comment section. Dem dey come my comment section now. Dem go come dey write and put say, "Ah, tell her to divorce, tell her to let go of Yul, tell her to go." I know say so many of us wey still dey good, when I know too, dem dey come right, but those ones mean it from their heart. They want May to have peace. But you see Judy Austin, because of what she stand to lose if May no sign divorce, na im make am dey go to different different platforms. Dey pour all her pains for that platforms. My people, no be small thing o. Una dey see am now say as e come be say right now, the court don know. Dem come out to dey tell am say make she stay away, because dem know say Judy Austin dey very, very manipulative. That woman na confirm ekwensu. That's why I dey call am ekwensu nwụrụ anwụ, the husband gbaba. The reason why I dey call am that one na because of say I know say Judy Austin, e get that, you know, see, as e be say e dey see say you dey post im children, e dey pain Judy Austin say you dey post im children. Anyways, the court don already tell you say e no get right to dey post those children. But you see, e dey still dey pain Judy Austin. Judy Austin just want make you throw away all im children and then make e face im obolo children wey be like pikin wey, God forgive me o, but na obolo children. Hey, Judy Austin want make you come focus on only her. Make she just throw away the legitimate children of Yul Edochie. Na wow, my people, I no know wetin una think about this matter. Na wetin dey go on like this, na be this. But you see Judy Austin, God don catch am, because right now Yul Edochie refuse to dey give Judy Austin the gist or as to wetin dey happen, wetin im dey do, all im move, e don dey keep am to himself, because the man don dey see am say all the otumokpo house wey Judy Austin dey come dey go, e no dey work, nothing dey work for am. I go leave am for here. Make una like, make una share. I am Patience Blogs. I'll catch you guys in my next one. Una bye bye o.